Yeah, my people, now well done. Another day with this. So, VDM against the rest. Yeah. Mr. Falana, at your side we still dey. Yes. Because the recent video wey come out do now be say people wan attack you for your house. They say they wan burn your office down. Say they go after your other one of your daughters. Well, that one no be good thing to hear. Nobody will know. There's nothing anybody go do anybody in this life where go say you go plan that kind of evil on the person, especially those of us wey dey on the ratel side. We no dey after human life. All we just want is justice. We no dey after anybody. We no dey against anybody. We no dey wan kpai anybody. We no wan bring anybody down. All we want is the good things to be done. That's all we are just after. So other anybody wey dey send you letter or wey dey send you message or wey, but if they dey send you message, you can track it. I no need to tell you that one now. Shebi na you talk say they go do phone forensic for Bobrisky. So anybody, if na message they send you, you can track it. And if you go track am, I no even expect you to come out now begin talk am on the social media, make e no be say you dey alert the people wey dey against una. So if I just do am, you know, codedly as an experienced person. So for you to have come out now, we no come know whether na you dey use am as a pattern now, no, no. But again, make we hear from you first, then we'll analyze after that. Acting very well. You know, I think the guy was alert to be seen. Eh? First, I said that my father will help to write a letter or whatever. But you know, Nigeria being very corrupt, we may need 10 million naira. He didn't say he was going to give me 10 million naira. Guys, you guys can imagine that area. He say, Bobrisky say, Nigeria were corrupt. We are the same, under the same corrupt situation. They put am for house instead of inside jail. Inside the same corrupt situation, na EFCC dey collect money from am. They drop charges. Inside the same corrupt situation, na im dey there. They get housemaid for house. They carry his phones for inside prison. If the system no corrupt, you go get all those kind chances. Nah, im dey against corrupt. God, I beg you. In the so-called private discussion with somebody, it was somebody else who now decided to interpret the recording by now saying, "Oh, I'm disappointed that Falana can take 10 million naira to write a letter of pardon. Oh, I used to have respect for him." You know, so it was totally uncalled for. And if you now say, "I'm your uncle," as we are being told now, why did you not put a call through? Yes, Falana, Oga Falana. Now that area now you no come do well. You say you be lawyer and you say you be justice fighter. You be human rights activist. The time when you dey do your own, if you see say somebody commit, you dey go meet the person, dey call am for back. Because if you call the person for back, or if you dey call the people dem for back, na be say that no be activist. That be say you dey, that na preferential treatment dey give people be that too. Because to say VDM call you so, all this one we dey hear now if we for no hear. The part one I play, or where your son play, we for no hear am. Because your son part any place sef, we still dey wait for now. Make we hear wetin I wan talk about that part. If you dey okay or not, go ahead. This is the allegation flying around. Is it true? The only disturbing area in this scenario is the threat to me and one of my two daughters. Yes, that one, like I said, e no dey okay. Nobody go say he wan support that kind of threat or threat to anybody's life. God forbid. We know we are not for that. Like I said, those of us wey dey with VDM, we no dey after anybody's life. And I just hope say, as you know and as you don see say the threat come, make una try fish out the people so that there will be those people, anybody found culpable, make e face justice. It's as simple as that. So that will not be problem. Some of these guys, who I believe are mentally deranged, are dared me. If you like, if you go to court, we shall burn your office. No worry, Oga Falana, nobody go burn your office. All that one na threat. Na story be that. You sef know. No be today don dey face that kind thing. I know say no be the first time wey you go face that kind threat be that. No be the first time. You go don dey face am several times. And you know how you dey go take dey go pass am. So let's no go into that. But again, we don watch your video, we don hear, we don see wetin you talk. You know? We don hear wetin you talk. But if I may tell you, those wey dey come after you and anything wey you dey get now, I just believe say na you take your hand drag am for yourself. First, this thing wey dey happen now, where e dey go on, I say people dey show you anger now. No be this VDM Bobrisky matter e start. People don carry you for mind since from Mohbad case. Because you know the part wey you play for Mohbad case. And even to even crown it all, the person wey come and say he wan do investigation for Mohbad's case, wey be Hamzat Oriyomi, they say na you stop the man from doing the investigation. They say na you stop am. So all of this don dey cook up in people's minds. People don dey vex for you since. No be today. E no be today. Now, Oga Falana, e just dey very unfortunate. Say this period where at your age now, where you dey like this now, where people suppose dey praise you for the good work wey you don do in the past and all of that. E come be say na now, na im be wetin you suppose face when you young, where you dey vibrant then to face am. Na now you come dey face am. And e no good for you because you go still retire. And you retiring, it is expected that you will create a better atmosphere for your children when they go take after you or do things where people go begin use your legacy, take the look at them. They attend to them well, but e be like say the legacy wey you wan leave now, na bad one, wey go begin affect your children. Na the way I take see am. And the way you dey frequent interviews now, since this Mohbad, I mean, this VDM and Bobrisky case come up, for the two interviews wey you don grant, no one wey you try. Two of them, no one launder your image. No one do talk good for you. So why not kuku stay off now? We dey expect Falz to dey talk like this. But Falz dey respect himself. You come play say na you come dey even dey do all the talkings. As if na you dey talk say they ask you money or this and that. Abi you don kuku decide to be your pikin lawyer now from now. Dey talk the matter or dey defend am, even when you never reach court. Well, for I tell you before, you say you wan drag VDM to court, no be the best thing you suppose do. You suppose carry VDM as a son. Somebody wey he wan take after you, wey he wan do wetin you don do pass, with your experience and everything. Even if your son no wan do am, you for just bring VDM close to you and lecture am in some ways. How to attend when he wan make him case known, the way he go take attend to am, the way he go take come out with all these things, na you suppose prep this guy. But instead, na you wan take your hand bring am down. But again, make I ask this question again o. Along the line when Lawyer Falana dey talk, he say, because why I dey talk now, because people dey say Lawyer Falana say he dey defend people for free. Say all the job wey he dey do say na free. Say he no dey take money. Now, along the line, he talk say even his own wife dey tell him children say why all the clients wey dem dey bring come give them no dey fit pay their bills. Say soon dem go begin ask their children to pay the clients wey dem dey bring come bills. So why una go dey tell us now say Falana no dey collect money? I no understand. Abi una no hear that part? Abi that one talk a different thing? Anyway, Oga Falana, you dey tell VDM say he call you uncle, say he no suppose call you uncle, as he call you for call you. If you want make dem drop that uncle for the name, dem go drop am. E no be must say somebody go respect anybody. No be must say somebody go call anybody uncle or father or brother. No be must. Na Nigeria dey make am like say na must. No be must. So if that uncle dey bite you and you wan make him drop am, him fit drop am. But if him drop am, the other ones dem go take replace am. You fit no like am.